kagayam at timanan tigayam yo Jenna almoy ti mga kakamakas man ng biyanang. Amang kabkablaaw kada kayo tinaragsak nga oras yo amin ngawan labas. Thank you iti kanayo na panang padpadaan. Kadagiti drama tayo ama ng biyanang nga drama ken biag ti tao a drama. Sapay la kumataadda kayo kanayo namang suporta kadagiti drama tayo dito YouTube channel Jenna almoy te drama. Manipod man nga rod kinikabs at Alice san napud na nagantin tay drama. Ngamsakbay ti amin makablawa mampay Daligaya Segundo ditang Pamplona, Rosaline Julian, Sani Pobre, kan Flory Medina. Kastiman ti kunani kabsat Alice, dirma ng biyanang. Gapoy ti kinarigat ti panagbiag imadayo akiti lugar mi kat nagsapula kiti trabaho kiti sabali a lugar. Kat bayat ti kada kiti adayo ada nakarelasyon ko agingga a nagsikugak. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Nanang, pakawanindak ko ma. Nay, apay ngagsangsangit ka simbang pait. Mala, umunag ka. Nanang. Anyat sangsangitam aya. Ari ka po nyo to'y tiyan ko Nay, nagbukol. Apay anya na ita. Sikog nanang. Anya, masikog ka. Asino, tinakasikog kang ka. Engkoyog mo kumaan nagawid Di yun namnamaan day jay. Taintarayan na ko nanang. Aniya. Adamat gayam sigod nobya na. Di na yung bagbaga kanyak ti kadat nobya na. Aniya. Engkamat mo kumatibagim tamasikog kan. Sikat irumbang ngay kasarna. Tanasikugan na ka. Diyak mabalin nga ipilit ti bagikan ko nanang. Jay nobya na ti pinili na. Kasano nga rodaytan ngay? Awan may parang mo nga matasikog mo dito lugar tayaw. Anyalat sa undag iti tao ngay. Ibagada disgrasyada ka balasang. Kat, anya nga rod. Pudnumot nanang. Ay sana mabalain. Diyak kaya tamachismis ka. Pagpiestaan da ka na dagiti chismo sa dito lugar tayo no kasta. Aduman ti may bagbagadaan no kwa. Ay, imala iti inana. Kung kunadan tumanoin. Takasta ka nga ron nga awan na daklam nga amam. Taintarayan nak mag-ide dya amam. Unay ka ngaminan. Apay ayati kag pampanunaw to. Amom magtinaglabasan ta. Apay ngayon palubos mo akasta ti pagbanagam. Sorry nanang. Nailawan. Ay, kasano nga taday tuyan. Ay, diyak kaya ti may babae. Di mo lang amin pinili mat dinakirelasyon anya ka mat tanalis. Saan nakarumrumor dito'y balay Tapno saan da ka makita dagiti tattao. Mabalin nga rod mat ayati kasta. Masapul mo ngagpa-check up ka. Masapul nga aywan am tasikog mo tawan am mo dayta. Nanang. Ay, anya nga tayo tinasaya at maramid. Ay na, makulkol ti ulaw. Mala, mga nan, nakaluto ako na Alice. Wala nang. Nagpatnag ang nagpampanunutak. At dapamuspusan, wanuwagas, tapnusan ka may babaen. Anya pamuspusan nanang. Masapul nga dapagparangan ta nga amatasikog mo. Asino kumangay? Adam ammo ki jay ilay. Lumakaya na baro day jay. Aglaklako iti balot. Anya? Tila mapampanunot yumat. Pagparangan tala ang mat. Saan kayo mga agkaida? Wanuan niya pa'y dita? Paumayan ta diti balay. Anya? Saanin ang masapul nanang? Anak ko, no maamuan dati kasasaad mo. Sigurado ako na undang ay minaka. Ba nag-ajak kaya't adenggan? Ay, imina, agpadada, disgrasyada. Kung kunada na, ay jak kaya't timakang ngagitikas ta. Ang mga nuuman ay lapakyap, apa akto daytan. Isatap na awan makuna ti tao, agsapol ta ita agbalin nga ama kampay ide ta si kugmaw. Nanang. Siyak ti masurot itagundaway alays. Sika makagapuno apay nga ramidak ti kastoy. No di ka kumanagpaspasikog, di awang kumati kastoy parikot.
Balot! Umay ka man ditaw! Anong tigatangan nyo na? Ikan nakitidwa. Kanak dito yan. Ang kabayatan ti panangan ko. Adaman ibagakan ka. Ay, anyat nagan mo tayan? Amarilyo na. Amarilyo. Nagpintas pa'y gayam tinagam mo. Di mo baak ka? Ha? Ay, ninanamot. Baruka kung ayaw mo't tapno sana madlaw. Adto yung tibalot na. Ay, agyaman nak. Ay, wan. Kaya't mo ti extra income amarilyo. Sideline. Ha? Ay, uwa na. Anya nga, sideline na ito. Saan ka marigatan iti daytoy? Awan ti aramidem. Saan ka ngagtrabaho? Kuyogam laang janak ko no kas jarum wari je balay. Kan umay kalag maramarang mangi je balay no kas je nga awagang ka. Ha? Agpamarang ka nga ama ti sikog janak ko. Tapno saan na chismisan dagiti kalugaran me. Tapno saan da nga ibaga a disgrasyada janak ko. Anya? Adayamot kasta. Ada, ano kaya mo? Tangdanan ka, 300 ti may saldaw. Ay, nagbasitan nga eh. Mataktakak pa eh. Pasaray hapdila ang mo't. Mabiit mo't lati pa ng kuyog mo itanak ko no kas diyama pa nagpa-check up. Makalako kan tupay numalpas. O ang saan nga ta? Apakadadaulan ti reputasyon ko na ita. Saan? Talalaki ka mo? O nya, ibagam no kaya mo? Tano saan agbiro ka kiti sa balay? Sige. Pagbigyan kayo na. Naimbag ko na, tasuki kayo. Kababay, numot ka na kayo. Alay, singkag pa-check upin ton bigat ije health center Kuyo ganda ka din, nanang. Wan, kuyogan na ta ni Amarilyo. Ha? Sino nga amarilyo? Katay tangdanak nga agparang nga mata sikog mo Anya? Gwapo? Dayta kinausam mo iti gwapo. Iso na sikugang ka. Linoko na ka. Nanang. Gwapo. Gwapo man kan saan. Awan maaramidam. Basta sumurot ka latan iti kayat ko mapasamak. Tadyak kaya ti makangkangag iti sao. Ay, kat alaan. Makaamu kayo nga rod, nanang. Naimbag nga oras mo, ading. Pakaragsakak ti makaamukin ka. Ay, siya kayam niya Amarilyo. Sukik ni nanang mo iti lakok abalo. Agtugaw ka biit manong, tayabak ni nanang. Nanang, ayan nyo. Wan, umayakon. Nala, mapantay nga rodan. Tadamot tan na Amarilyo. Nagamam mo kayon? Wan nanang. Anyamot jay pinili yu alalaki ngay. Kat no nagwapo ti amatoy sikog ko. Kadami itsura ni Amarilyo No para kanyak, gwapo ni Amarilyo. Agpili-pili ka pailaan kat saan mga agpaypay so anubium. Wana, ngamanyalat sa wandagi ti tatnaon ngay. Ang mga nuko na enda adyak man la nagpili iti nagbalin anobyo. Oranyat sa wanda ditan Tinapatag at damay parang mo nga mata sikog mo. Alaki din, mapantayon. Ni, nakiasawa ka magaya manalis. Ay uwan risa. Ay wan risa. Dayjay man o asawa na Jay nakatugaw ijay ruwar. Isugayam. Taga ano nga di asawa malis? Ay taga kabang ibang nga ilay. Balasang ko. Mala, di mon interview ni Alice. Tanasakit tingipan na. Iso asa ano na yung agsasauday ta. Tinapatag na itudunakan kan no asino ti ama ti sikog na. Mala, umuna kayo na magna. Tasarunwan kayo, Amarilyo. Kibinam ta anak kaw. Uwan na. Ay saanan? Apay, masapol pa lang agkibin tayo. Magnatalatan. Ay, sorry ading. Agtungtong palak la iti bilin ti inam. Mala, uray di kay nga ron agkibinan. Basta ginasidag kayo amag natanay. Malabasan tayon ti store. Mala,
agin nasidag ta amag na ading alis. Anyat mismiso utam dita, Alice. Apay, di mo kaya tararamidag. Agsaw ka. Sana kasta nakamisuot kalat taditan. Di mo kaya tararamidag. Di yung mat ngamin pinilpili mat ti pinagparang yung nga amatoy sikog ko. Tay kumamot katairanan Kanatar mo niya, Marilyaw. Anya pailat sa pulam kang kuana ay. Saan man? Ay, saan kang kaangam siyak na taer iti panagkitak. Di mo amo ti mangkita iti na taer. Ay wan, kasarjay kasinsin mo inton bigat. Mapantayo ayaban tamanan niya Marilyaw. Tapno da makita da nga amata si Kugmaw. Uray saanan nga umay day di lalaki. Ay paumayan ta. Tapno da makita da gidya chismosa kakabagyan ta nga asawam. Jak mapanan. Dakailat mapanan inton kasarnanang. Anya, saan amabalin? Umay ka, tanay. Namuandan ama si Kug ka. Damdamagan da ka no asino ti asawam. Isu nga ikuyog ta na Marilyaw. Tapno da makita da nga asawam. Kampay iday. Taga ano nga jay asawa ni Alice, Marisileng. Taga kabangibang nga ilay, pare ka naur. Anya trabaho na nga ay. Mangup opisina. Ngam gapo iti kinagaga na. Ag side-sideline nga glaklako iti balawt. Ay mayat at nagagut gayam. O kahit kano nga iti kasar. Madanon tulat ta, paray. Isa ganaan da kanupay nga minanay bagday ta. Katwin narigat tagkasar no bitin ti kwarta. Nang runa kat ado ti tao ti lugar tayaw. Ay wana, pudno ta kunam paray. Addan to na po kaw maray. Kat maragsakan para ijay anak mau. Taas saan anay tulad ken ka. At least, adama ko na nga amatisikog ni Alice nga oray saan da pa yan nagkasar. Sige, panawan ka dito yan paray. Tanay adapay gayang papanak. Sorry maray. Nasair kon samot ng tiriknam. Awan maday nga intensyon ko. Sorry mari pasensya ka niti panagsasaok. Kauray siya, kagurak metla ti bagik no dalduma, tatila maisawsawang kuno kwa. Diyak mapupuutan. Nanang, aga nakaksan. Ang sikalan ti tiyan ko. Ay, sus, kasano day tuyang nga. Isapay jak na isagana dagiti baluna may ospital. Mapantayon iti ospital. Nagsakit una yan ti tiyan ko. Sige, mabait lang nga rod. Inak bang ayab, iti pangiluganak ka anak ko. Hello, Amarilyaw. Sa dino tayo, Mau? Adak di ti balay. Urayak ti awag yaw. Tanay, awan lakok abalot ita. Ayaban na kadimanayin? Wan, umay ka ita dito ospital, tanay, naganakan ni Alice. Ay, sige nga na. Umayak na kaus. Ang agbantaya ka day? Wan kadwaam ta anak ko dito eh. Agawaam, taurayan ka, sa aktor umwaran niya. Asino nga'y timbagam nga amatasikog mo anak ko? Kat, jepod no nga ama na Alangan ani Amarilyo ti ibagak nga ama ti anak ko. Ay, sa bagay. Di da ka maamam mo dagiti nurse kan doktor dito eh. Di dan to siguro maamuan ijay lugar tayaw. Ay, wan, paumayan niya Amarilyaw. Bantayan na ka dito ospital. Agawid akbait tay nakagpakan iti dingwan ijay balay. Anyat sa ngitam ngay. Pasyanak lang amin iti anak ko nana. Pinanawan ti ama na. Intarayan na kami. No nagpanunot ka ko mga minanaimbag gidi. Di sana kasta tinagtungpalam. Ang amala, at daditan. Aywanam kit dita anak mo. Sapay naglukmag. Nagkiyot ti apukok. Nana. Basta di mon ulitin ti kastaan na pagteng mo
Pilyam to na naimbag tipakin na yatamwan. Di kag dardara sudaws. Ado titangdan mo Amarilyaw. Tangay nakarwaran ta anak ko'y hospital. Mabalin mo tagawid. Ay, napuyata na ka nagbantay i hospital nana. Mabalin ka na nga, iridip ko biit dito sa payaw. Agawid ako na maramdama. Sige. Iturog mo nga raw. Tagluto akit ipang maluman tayaw. Mang malum kan tupay asa kagawid. Agyamanak na na. Ay, manutawon yawn. Ay, bakit ako na? Nasuro ko na 6 steak. Ay, mabalin pa ay. Mabalin pa ite. Mabalin mo pa iti makiasawa. Ay na, no adda plano ka makiasawa, idi pa'y lakuma, Amarilyaw. Linipat kunday ta sa asawa. Apay ngay, sayang ti kinapintas mo na na. Ma'am, napimpintas ka man ngam jay anak mo. Saan mo akarupropan ni Alays? Jay ngamin ama na ti kaing ingas na. Kaslasaan mo nga anak. Napimpintas ka ngamin ngam isaw. Uray bumakit kan, rumwarlat ta ti kinapintas mo. Ta nalaing ka ngamin nga agdala. Magtal na ka mamat Amarilyaw. Uray di nakpasablugan, pakanan ka dito'y balay. Saan ka matapas pasablugan, nana? Nana, lungay agaramakan ka, kaya't nakngata. Anya? Ay sus, ay isan man natilay bagbagam si ka, Amarilyaw. Sardengan nakman arabrabakin. Ala, kung na iti agundaway, nana, kinapudno na. Damo pa'y apan nakakitakin ka idi-ijay ili. Idi gimatang kay tilako kabalot, nadlaw ka ti kinapintas mo. Itataka ng tiyo umay ko diti balayaw. Rimusing mutan ti panagayat ko kin ka. I love you na, Siling. Saan man natilay bagbagam si ka, Amarilyaw? Apay di ka madurman kanyak. Adayo abak-baketak ngam si ka. Kasla anak kan. Adda aya binaketan kan inubingan kan ayat. Awan, Siling. Isa palubusan na kumaamang nyibkas iti ayat ko ken ka. Ay ayatin ka. Kat nakasagana ak amang ikasarken ka. Kwa. Ay, apay no jay anak ko laangan tarmam. Iso ti bagay mo nga asawaan. Awan riknakken ko na. Si Kati ay ayatag. I love you so much, Siling. Anyat pampanunutan nyo, nanang. Nagadayo ti nakaiturungan ti imatang nyo. Ay, mariribo ka na kanak ko. Apay? Ay, kasano nga taday to yan? No kaano mo tabim makita kun iso matipan nakarik na kiti kastoy. Di kay maawatan, nanang. Ay kwa, agar-aram ngamin ni Amarilyo kanyak. Kani, adamatan panagayat ko kang kwa na anak ko. Anya? Kat, ubing kayo pa'y mat. Nasurukla a 60 yu. Mabalin nyo pa'y ti makiasawa no kayat yu. Total, nasingpet mo't dayjay nga Amarilyo. Wan, ngam. Ay, kasano day to yan ngay. Awan mo kidi makunak kang kwa na anak ko. Kat, agyaman nak ano maawatan nak. Kat, aklunan yun Ay, no aklunak. Anya laangan nga ti sawan dagiti tao. Damuda, sika ta asawa na. Sa ita, siyak gayam ti kasar na. Di ibagadan nga inagaw ko kan kanya Amarilyaw. Kat, ibagayo apam maranglaang ti amin. Naimbag no mamati da. Nay, nagkuyog kayo mo't itim anugang mo, Marisiling. Apay adiyo kadwa ni Alays. Kun papananyaw. Ay kwa. Kwa, Maridalen. Ay, jak
Amo no kasano nga ibagak daytoy kada kayo. Ay kwa, ay kinapudno na. Pinagparang mila idi nga asawa ni Alice na Amarillo. Ngam saan ka day? Kung kunami laeng dayjay. Anya, Da kami ka di, tiagayan ayat ka na Amarillo, maray. anya. Di ka man mangrabak, maray. Manglukloko ka mo. Saan man, maray. Talaga ada kami kan ni Amarillo, tiagayan ayat. Katnay, umadanin ti pa nagkasarme. Anya, oh, jackpot yan, maray. Manugang mo, asawaam. Adakit kastan. Lukasta. Inagaw nga rod, ani Marisiling jay asawa ti anak na maray. Wan nga taa. Jak ko mapatyan nga agayan ayat da. Ngam naglailo damit iti tunggal maysa. Way, nakitak mo't lang ti panagkuyog da ti naminsan maray. Anya laangin nga ti may baga jay anak na. Inahagaw na mo't jay manugang na. Saan ko nga inagaw na Amarillo ko na langarudan? Ha? Mamin ano aya mga ibaga kapam marang lang ti panagasawa da Amarillo kan tanakaw. Kasano aya ti pamay ka mangilawlawag kada kayo. Ne, di kagungat amare. Mas daaw kami lang amin. Kasanaw ibagbagayaw nga inagaw ko na Amarillo ko sa Mart. Ay, awan nagkinawatan day tanakaw. Kampay idilaang dayjay. Ngam kinapudno na da kami tagayan ayat kanya Amarillo. Naawatan niyo! Siling darling, nakalidliday ka manan. Saan kan samot na naragsak iti umadani na panagkasarta? Ay, ditan sa patuloyan ng tikasar, Amarillo. Anya, naiapay ngay. Masuro na nga main ka dagiti kalugaran may. Siyak mutan ti pagchichismesan da. Ibagbagada pa nga inagaw ka kano ka ni Alice. Kahit umdas ka din dahi ta apakaupayam. No talaga nga ay ayatin nak, ilaban mo ti panagayat mo kanyak, takas taak mo't kan ka. Adumot lang ti negatibo amang mangagaw, ang baybay aklang. Jak ikan ka no ti sasawan ti tao. Bayam ngurayan niya ti bagbagada. Awan pakibyangan da kadata. Amarillo. Saan ko maaday ta ti pakaupayam? Ngam no kayat mo, uray ag secret marriage talatan. Unsa? Ta sigurado pagsasaritaan datan tumalaang inton kaaldawan ti kasarta. Sige nga ron. Kadno malpas ti kasarta, agawid tan iti lugar may. Tapno saan na ta makit-kita dito. Kasanungay ta anak ko kanta apukok no panawak idaan. Kasaritam idan no kayat dati sumurot ka data, ta ikuyog ta idan. Saanan nanang? Di kam sumurutan, tawan agbantay dito'y balay no panawan tayo. Kasano kayo nga rodan ngay? Ay na, di da kam pagdanagan nanang. Kabailak ti agdiskitar para iti pagbiag mi. Ken inawagan nak gayam jay ama ti anak ko. Kit nagkari amang tad iti suporta ti anak na iti binulan. Ay nasayaat nga rodano kasta. Nanang, iso adidak pa kadanagan. No para kanyak, may mayat no ijay lugar da Amarillo ti pagnaadan nyo. Tapno maliklikan nyo ti makangag iti saan anasaya at kadag iti kakalugaran tayo. Ay, wan, tamabainak. Ibagbagada nga inagaw ko ni Amarillo kang ka. Ala, saan abale ta saan mat nga agpaiso nanang? Di yu ikan kano dagit nga ibagbagada. Pimanaw nga rodananang kanta asawa na kat nagnagdan iti lugar ti lalaki. Dumakdakkel matan ti anak ko kat kaasina saan mat ngagsarday ti ama na mangmangtad iti suporta para kan kuana. Ba nagapagyamanak launay. At damot dagiti agararam kanyak ngam awanan plano kamakiin na yat. Iso ngayon pa may saklangan ti atensyon kan imatang ko iti anak ko. Alakastan, tuy gayim mo, Alice. Alaga gayam di tanti nagpatingkaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang!
Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose parity script kiniti drama to gayamyo Jenna Almoite. Ipapaimat lang kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Salamat manan kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa. Manang Biyanan! Hello manan kada kayo amin at manan tigayamyo Jenna Almoite ang mga kakamakas man ng biyanang. Ganti original nga kindrama iti biyag tita o drama. Salamat kada kayo amin. Gana imbag nga oras iti tunggal maysa. Manipud man kanikab sat lino saan napudno anagan tintay drama. Kasto iti kunana. Dir manang biyanang. Agtawanan iti nasurok a 70 dagiti dadakkel ko. Ngam pasaray aga padalat tataadda ngamin ugali ti ama kasana kayat ti inak. Iso ti kinasidag na kadagiti babae. Banaga pagimimunan launay ti inak. Iso kanayon ti panagrikyerda. Rugyak man nga rud ti agsalaysay. Sino manan ti tantanawam di tatawa si Kapyo? Adaya mo, awan! Ti kunam ya kamaw. Sip-siputan man ang tilopo di balo akaro ba? Agtal na ka man! Di lalablabid ang abakbakitan! Di ka lagbain! Intunad na makangagkang ka! Kadi oray man mangag ti sa nga lubungan. Agpay sumadag ita lop-lop po ti sip-siputam. Ah, Di tamang kami nakaro ba mait? Di pagbado iti nasaya mait. Nayol-ol ta short pan na. Sa di blouse na. Tumtumpak di masangwanan na. Madlaw ngay gagagara na. Goodbye amaan mo kasta ti kahit na panagbado. Trip na nga raw. Wanata kay kaya mo, Mike. Ah, Lakay ang kangawang panagbaliw na. sigat yawan panagbaliw na. Imbak-bakit mo, ti ka naman nagatap mo. Wana, tada mo rason. Wano makagapon, no apay nga agatapak. Nagbalbaliw ka kumaan, nabayag kumamot, nagbalbaliw akaon. Nag-imon-imon ka pa'y lang amin, kat bakbakatan kan. Apay, di pa'y nagkupas, ti panagayat mo kanya kaya. Katlakla na kong. Kuribot-but akong. Apay, isi ka. Nagkupasan, ti panagaya mo kanyak, piyaw. Ha? Ay, kwa. Ay na, lakay kan bakitan. Awanan na kita. God, sinaan na kaon, kasta. Saan na kasta? Ngam, igyan ta kumanda agapa. Itad tanti waya-waya titunggal maysa. Tanay, manula atawanan ti panagbiag tan ito lubong. Itad tanti waya-waya nga. Kayat mulat ag babae, iso akas tate bagbagam. Di kag pampanono talaklakayan. Day talabagbagem kan bukod mapagragsakan ti pampanunutam. Bumanaw ka dita yan titawa. Sana tila sipsiputam dita. Nangag ko dita balay ti panagsinsinong batyo itay kinitatang nanang. Anyaman ti nagsinong batan yun aya. Diya maywa. Laklakayan lang arodan nga madapay laganas na nga ag-checks. Apay, nagsinublyan da aya ijay chicks na atagaile. Saan sa aday jay? Asino nga rod? Adamanin baro at chicks na aya. Sipsiputan na ka balo akaroban. Anya? Binigat kan minalamakit kitaan na ditatawa. Ipwisto na timang sipsipot. Dayjay mga minabalo mat. Nagalas ti pa nagbadbado na mat. Nangal amin. Ay na, baybayan nyo ni tatang. Lakay mo't lang. Saanin ang makabaal nga ag-chicks? Sana makabaal nga ay na. Uray lakayan di amayo napigsapay laang. Masuro na nga raw. Talak na kayanan. Ngamde lang amin kumapsotan. Ah, Nakapigpigsapay lang. Kanasuro ko na 70 taon na. baybayan yun ti kayat nakaramidon na lang. Uray talakayin. Bakit kayo mateng? Adda abo makit kayo kan amangan numaidaras ti ipapatayo, noongat yo akanayo. Urayan na. Nasaysaya at pa'y no may daras ti ipupusay kon. Tapno sana kon nga kon konsumisyon iti amayaw. Imbes nga agragsak kayo kuma, ag-enjoy kayo, ta-enjoyin nyo ti pensyon nyo. Kakaisunang agpada kayong agpinpensyon kinitatang.
Kasano nga ginjoy na tao, kakasday matyabayaw. Awan pa'y umno nga raramidon na. Feeling ubing pailaan. Kaslapay ki di kaya nangagsina kami. Taitad me kanon ti waya-waya ti tunggal may siya. Kanayon na ngay bagaday ta. Nga manjak. Naglalay nga nangay. Jak kaya ta maagaw ti siya balit ti amayo kanyak. Tanalaos ti panagayat ko kang kwana. Bilib ka magkanina nga niya, lino, lakay. Bakutin nga naimon latta. Kaduan nga minababae, no bakudan, awanan pakibiyangan da kadagiti asawa da. Sa bahali mo't lata ni nanang, bakit? Talaga siguro magbag kang lata ti panagayat na kinitatang. Naggagat amang surot-surot kan ni tatang, no kasdya marabyan. Wana, banag apagong ungtan mo di lakay. Umanay tumot daytan apagapapaan dan. Nagkumik dagi dyan na dakkel mo. Kasla isudalat nakita ka kasjay. Ni mo ngamin tatang Di namot maikatikin ha chikboy na. Nang runa idag pinpinsyo na. Kaslaki maro day tabisyo na. Kuwan tawanan ti sabal apakakumikuman na. Saanan nga agtrab-trabaho. Masya nakitiinak no kas diya nga agsangit-sangit nga agipulong. Bagbagam tumulat ng tatang Takaasim mo ni nanang no mais-stress. Maday ta. Indait konti ulas ta adwa, piyo. Lay, apay nga pinagsilpom dagiti ulas ta. Wan, tapno may salat ulas ta. Agasawa ta nga rod, agka ulas ta. Agkay data, agkapungan ta. Nangikabilam itipungan ko Nagrigat ti makipungpungan. Pinagsilpok mo ang tipungan ta. Di mo makita nagatidog tamay sa apungan di ta ka mata. Nagdagaang. Ditak-datar. Uno saan ijayak salas. Apay akasta ka. Apay damanan sa bala kaya mo akaida. Iso akasta tibag bagam. Jakambukin ka. Amin mo lakid din pagsisilpom. Madamdama, patibado ta pagsisilpomon. Kano, mabalin lakit ti kasta daramedak. Mabagbagtit kan. Wano pasitsan ti panagkabaw mo day tamaya. Sanak pa'y agkabaw. Amok ti raramidak. Kaya't kula protektaran ti relasyon tang agasawa. At da nagkinarian ta idi nagkasarta. Anila ang batay ti mamagsina kadata. Awa nagsinsina. Kita man da pare ka lang agasawa. Nagsina dan iti kwarto da. Sandal nga agkakaida. Iso da ta. Sa bali ka data. Basta ti kayat ko, sweet talat tay ti tunggal may siya. No kasano ti kinasweet tay di ka bambanwagan ta. Adda kumapay ita ta bumakit kan lumakaitan. No kasta, saan ka nagsuble jay Manila, ading kandida? Saanan tata, tagi na naakpay. Makabannog mat ngamin tag trabaho. Trabaho at trabaho da tao. Ngam sa anak mo lata bumaknang. Iso anagawi daklaang. Katuan na. Agi na nakamal, kandida. Narigat mo ranawan inanam. Agbirbiro kak nga rod itibak ng apakiasawaak. Poriner ko ma, wano saan. Uray saan na poriner. Bastadot kwarta na kayat kun. Ha? Ay, no lakay ngay. Uray lakay ditan, basta pensyonado, mabalinan. Tauray sanak ngagtrabaho, agbiagak lata. Amangan no adda mairekomendam tata. Ha? Ay, Piyaw! Nagbayag ka magtan? Ay, sige, hiyawid ko ba ito ginatang ko asibuyas dito store, ading kandida. Sige tata, tani, agong unget san ni Nana Maya. Dara siya ba? Sila pagdagdaga siya nga. Wen, umayon! Di ka lang makauramat. Sige, ading, mabanak pa yan. Sige tata. Di ka lagbain. Nagpigsa tangiwa mo. Amom ka kasarsarita na tao. Pumanukaw ka. Apay, anyat pagsasaritaan nyo ti dadya balaw. Pagtultulagan nyo no sa dino ti pagkitaan nyo. Inaramon, inaklon na kan. Ay, tilay magbagam.
Nagkinumusta lang mata. Tanabayag ka nga ron nagpukaw dito lugar tayo ni Candida. Kahit mahiliw ka, laklakayan ka dagbalbaliw. Na, Basta da makita maabalaw, kasla ka mamagmagnet nga niya. nalabos matikas na ngay magbagam. Lakaya kon. Awaan ng kanyak na kita bambanag. Nagbalbaliw ako. Nagbalbaliw ka la iti-taste Ah. Ide, balasang ti-type mo. Ide kwan, single mom. Ita, balo matan. Agaw ka kita sa mga tan. Mabisina ko na. Ne, da kayo matgayam na namaya. Sumra kayo Saanan? Kaya't kalaabalagan, Candida. Ha? Ni, apay ka dinana. Di mo padpadasan tagpa-charming kanila kay ko tadakas ka kanyak. Kabalak tagpabalod, no siyak ti malukloko. Tapnoy bagak kang ka, awan kwarta di asawak, basi la pensyon na, sana ba nang, iso adi mo gamdan tagpa-charming kang kwana. Ala, anya ka din day nga ibagbagayo nana. Sana ka manal, tapno jak makawat, Candida. Nabayaga naman madlaw kaw, ada pa nagustom kanila kay kaw. Iso ka na ayon, ti pa nagpaldam iti nakiteng, kan pa nagsorpamaw. Siya pa'y nangul mo amin ngay suso maw. Pangaasim Candida di ka kumamang daraal iti pamilya. Ala, awan kinapudno dagita nga ibagbagayo nana. Ito gawang kay di pagbaludan. Uray tabakita kaw, uray mataya ko ni di pagbaludan, no adamang lukluko kanyak. Ala. Tandaan am dayta. Ala, anya ka din dagijay nga ibagbagana. Sa anak mo't ngagpatpacharming kin nila kay na. Patigayam pa nagbado, isyo kin ni katugang amlala. Ay na, paspasin siya mo ni Nanang. Talagang amin akasjay na. Naimon, sipod pa idi. Diyak kaya tikas di nga style na. Sinungat nakit din, kat awan mo't madingar aramidak. Diyak mo't agpapaaram iti asawa na. Pagan ano kumamot di asawa na ngay. Laklakayan. Ay na, di mo tutupan di katuganga, Candida. Siya kung tagkidkid daw iti pasensya kan ka. Sana bale, ibagak to kan nila kay, taisuman ti makisarita kan ni Nanang. Ay nawan man tani. Maditinakam ko iti kasdi nga naramid na. Saan kumamot abastag pabasolatan awan mo't kinapudno dagijay ibagbagana. Nakita na lang nagsarita kami kinitatapyo, pagatapan na kami iti dakas. Numabalin, di na ngamin kayat nga ada makisarita kan ni tatang ababae. Siyak tupay no daduma, liklik-likak ti umasidag kan ni tatang. Ay, sabali ngamin ti kita na nakwa. Awan na. No itulok na nga iturayan ti kinaman nangimon na ang mga numabagti. Jak man amoy ti dayja katugangak. Sigud ka no ngamin nakasjay na. Isa paspasin siya am lakuman, Candida. Ayan dagitay para pasyar ko abado, Maya. Awan mo't tani dya parador ko. Dagitay magkaslanis-nis tinabati abado ki jaya. Kinuray dagitay brief ko. Abot-abot mo't taday jay. Indulin ko. Tano dagumatang, ilakok to amin dagijayan. Kan oray dagijay napipintas sa sapatos mo, ilakok to amin lang. Anya, apay nga ilakom ngay. Tapno awan pangatrak mo iti babae. Anya, katanyat usarag ngay na rumwarak. Pati sapatos ko, indulin mo. Kag chinilas ka, kanagbado kay tirot-rot. Unay kamutan, bakbakitan ka di agbalbalaw. Bakbakin mo, tikas tangaw galim, nagalas. Sika, ti sana nagbalbalew. Tain laklakay mo ti kina chikboy mo. Chikboy ala, lakayan. Irwar mo kindan dagiti badok, tarumwarak. Indak makiatindar iti kasar. Magbado kay tiro-rot. Sana masapul ngagporma-porma ka. Tapnawan maawis kan ka. Kandi kag digos-digos nabuslong kay ti sabong. Awan lang aron napintas abado kon. Jak pa agdigaws. Anya lato itsura ikon ngay. May mayati kasta. Ay. Tapno adray wanda ka dagiti babae. Tapno kadurmen da ka.
Magbangay ko to'y bano ti anak ko, binulon ko. Oray to'y kalugong na. Magbangay ko. Mubinga kita kasto niya pormak. Ayos. Ay, mabalin nga agsala, tamanong. Daytoy tay babae asurot kanyak. Asino nga ta daytaw? Krasnak samat. Agsala, tamanong. Kawana. Ay, sos. Ilag ka man ng tiimak. Talagan sa krasnak daytoy ha. Manmano na ito yan. Inasid ganak, ti kaubingan na babae. Talaga sa bale, ti karismak nga oray lagayaon. At dati amayo dito balayaw, anak ka. Apay, di pa nagawid aya. Napanmot na kidaya. Anya, imbagak lang arda sana mapanijayan. Naglibas mo lagtan ti lukaw. Katbayaan nyo ha, tamapanmot makipangan. Intun kwan, makisalan to manan. Tila may salsalan naman, jayan. Ala, baybayan nyo nanang. Uray talakayon. Pagliwliwaan na laday jayan. Madamdama, adan to man chicks nan. Ha? Nan, surota malajayan. Saan nanang? Kababain. Di kay mangriribok ijeta kababain. Nagpigsan tuman tihiwat yu jayan. May talaga ka sa taramidog no, tadyak magustuhan na makita ijay. Nanang. Taga-ano ka, adeng? Kanaanyat nagan mo? Pia tinagan ko. Ay, wow. Mats na mats itinagan ko Piumat tinagan ko. Intan, agawid nan. Asos. Ay, pagawidan tangay. Adda asawa ka deng. Sa anak abaraw. Inta ijay ile, inta agpasyar, adda kwarta. Bayadak ti kanunta. Ha? Ay, sige. Mabit lang nga ron. Tagpakadak ito kumpare. Tama nga nubirukan niya. Magpailimot ni tatapyaw hapong. Nakita ka nga dakadwana. Jakla na lasin no, sino jakadwana? Aniya? Babae, wano lalaki, di kadwana. Babae mo tapong. Ay, tawanan ba yun lalaki? Awan ba nan? Ay, nagararamin man iti may lagaron. Ay, awanan! Ay, apong. Dahil jay man kain jay driver tinagluganan na itay tricycle. Damagin nyo no sa dino tinagidisagan na katakwata. Ay, sige, mangarod. Agda sa bali ang nadlaw ko ito yung babae. Kasla adda diferensya na. Saan mo't abagtay tuno agbala? Kasla ubing-ubing sa lati panunot na. Ingam, nagadaw, ti kwarta na. Ading Pia, anya trabaho? Ado ti kwartami. Sa dino ti balayo dito? Ada yung ti balay mi. Si Kangay, ayan ti balayo. Ay, kwa. Adayo mo lang, ha? Nay, takwarta ba rin? Rumor di tabag mo. Nagadumot takwarta mo. Kayat mo? Ha? Apay, ikanak ka da? Kayat mo? Daytoy, kwartam. Nay, agpaiso. Ikanak iti kwarta? Kukuha mo dayta. Basta kuyugan na Intag pasyar. Inta magmag na. Ha? Wala. Sige. Itong palaglatan ti kaya na. Isumot ti masidag kanyak. Saan mo na siya? Awanan kayo, itiban! Ha? Maya! Apay nga dakal dito. Tangiwat mo. Di ka lang bain. Da kayo tirumbang agbain. At damanan babae mo nalaklakayan. Saan ko ang babae ni Pia? Gayem ko lang. Si ka babae. Asino itibiyag mo to sa wak, ha?
Ala, awan madingar aramidon me. Umay ka man si ka babae. Ipo, awan basol ko. Uy, baya! Gusto na itataimang... Anak ko! Apay, anyat basol ka anak ko kan ka. Sapsapulak iyay kasaran. Ngam adamot gayam ditoy. Bagbagam tanak mo. Kagagawan na to asawak. Saan ngagpaiso dayta? Man nakigayam lang to'y anak ko. Kantap ni bagakan kanya. Adda diferensya to'y anak ko. Adda ubing-ubing na. Kantila pakikuy-kuyugan na no kwa. Taman nakigayam. Isa pangasim. Di mo pagpanunutan iti dakas to'y anak ko. Wan ba't nga men, bakit? Hinawis nak ni Pia amangan. Iso asin muro takmutan Alay ha, come on. Umay kanta gawitan. Anyangay, nakababain kayon nanang tatang. Naibabain kayon. Dahil tainam ti bagbagaam. Tila ngamin pagimimunan na. Anya siya? Sika basol mo? Malala, saan kayong agrikyar? Tadwa kayo nga da basol na. Adamat basol yo tatang. Tapay at tila pakikuykuyugan nyo nga uray di umot amam mo. Inawis nak nga raw. Uray pa'y. Siyempre, chicks day-day. Kaubingan na ko naman. Makita yo. At dagayam diferensya day babae. Kasano no da napasamakin ko na asan anasaya at iti panagkuyog-kuyog yo. Da kayo tagsungbat tatang. Anak ko. Basta babae. Sige, awan palabsam. Saan mo't Ala. Husto daytan. Pangaasiyo tatang nanang. Lakay kan bakit kayon. Agbalbaliw kayo kuman. Noan niya nga mintisan akayat ni nanang. Sardengan yon. Katda kayo mo't nanang. Di kayo unay mo't agim-imunan. Talakayin ni tatang. Hay, wun nga ron Lakay ako. Agbabayak pa'y laag. Sana. Inidya kong daytang aramid ko. Inlaklakay mo to, pati kina-check boy mo. Ngalala, tapnawarin tirire, jakon rumrumwar dito balay. Nurumwarak, agpakuyog aking ka, hoston ti panagapapata, umadanin ti apit ta, ngumkastoy pala ti aramid ta, makabannog. Madada makabannog kanya ka, tasyak timang sorot-sorot kang ka. Agbalbaliw ka nga menan, atap nagbalbaliw matan. Sige. Kaya't kumutan, tinauli makapanagbiag. Isong agbalbaliw akong. Promise. Mala, agbalbaliw matan, basta tong palam ti karem. Wan, promise. Kasta ko makakanayon din nagmayat. Manipo dita, no adda pa pananti maysa, masapol nga agkuyog kayo. Tapno awan room swa arire. Wan, nanakaw. Kunaklan no awanan ti panagbaliw dagiti dadakkel ko ngam kaasina dim ngagdamet iti pamagbagak ket mayaten tilin nangenda. Ket itay titawan da nga utsinta na pigsada lata banag apagyamyamanak ta saan da ama nagsakit. Alakastan bigayem mo lino. Ala gagayam ditan tinagpatinggaan day tapakasaritaan dito'y drama tayo. Manang Biyanang! Musical scoring. Eli Palacio. En your nose para iti script kaniti drama ti gayemyo Jenna Almoite. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kanayon kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Manang Biyanang! Hello, gagayam na imbag nga oras yo amin. Welcome kayo manan dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Ngagdengag iti kabadasan amang tadi ti pagadalan wano leksyon iti tunggal maysa. Manipud man nga rod kini Kabsat Dalia san napudno nagan tintay drama kasto iti konana. Dear Manang Biyanang, adagayam ko akanayon nga agsikog. Kat tunggal agsikog dilawak. Kat tila maibagbagak ka makapasakit kan kuana. Aklunak agapo iti limad nga apal ko isa may bagbagak ti kasjay. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Ni, masikog ka matan, Veron. Nagbiit matan. Ay, Wendalya, nakargaan na kadagos.
Sika ngay, saan ka pa ang masikog? Saan kami ngamin agatil? Ha? Ay, sorry Pasensya kan iti panagsasaok, veron Ngampod no ti bagbagak. Trabaho ti in-into na rin mi kinilakay ko. Saan adagita abambanag? Wen angam, apay, awan plano yung maadaan ni ti anak. No da kami adda. Innem ti plano ming agbalin nga anak. Talo a babae, kan talo a lalaki. Ay na, una yun. Grabe kayo mo't. Di day tala agar aramid iti ubeng ti kukuin yon. Di kay agtrabaho. Kat agtrabaho kami lata. Ay grabe mo't daytan. Nalabos mo't ta innem nga anak. No da kami, no planuan mi ti maadaan iti anak. May salaeng, tapno saan kami amarigatan. Nagrigat ti panagbiag itan. Uray kumaano baknang tayo. Kat dublian tayo ti panaggagat tayo Tapno adda pang biag tayo kadagiti anak tayo dalya. Basta, parparigatem kat tabagbagimon. Ay uray aw-awan. May salaeng ti anak. Uno saan, uray awan paikit din Grabe mo't dagijay nga agasawa. Innem ka no ti plano da nga agbalin nga anak. Kat bayam ano kasta ti kayat da? Saan mo't adata ti marigatan no bilang laang isuda mo? Datangay, manuti kayat mo nga agbalin nga anak, Rudy. Ay kat uray may saawan no dwa. Uray may salaeng, dinapatag adda. Kat wala. Kaano nga tamay nagsikog ka? Masikugan di gayem mo. Ngamsi ka awan pay laang. Ay, wan nga Rud Awan pay laeng mo. Adda kumantap no addaw awirenta. Wan nga Rud ngam awan pay mo't. Intan tulangan agpakita iti doktor. Tapno amuta ti aramiden ta. Katwan tauray siya. Kaya't kumiten ti maadaan iti anak. Uray may salaang tanarigat ti ado nga anak. Kat no ado ti anak mo, ibagadaan na usem ta. Iso amay salaang, tapno awan pakasarsaritaan ta. Oh, apay dalya. Ayat sang sangitam ngay may dito balay. Adda diferensyak, tata. Ha? Diferensyam nga. Abnormal ka? Agbala ka? Anya diferensya? Tilay bagbagayo mo. Adda diferensyak sa anak ka makaanak. Anya? Apay ngay? Adda ka no problema iti matris ko, tata. Anya? Kahit amo di asawam, ti kasasaan mo. Wan tatang, ngam pangaasi yung di yung ibagbagay ti sabali sa anak makaanak. Datayo kumalaang ti makaam mo. Anyan. Di kay nga rod maadaan iti anak Sayang. Wan nga Rod. Ay, sayang nga talaga. Kahit anyat ko na di asawam nga Madanaganak nga Rod. Tamanipod na amuan mi ti kasasaad ko. Di mat matagtaga rin. Kanayon akasla na unag ti pampanunutan na. Naupay samot tan di asawak, tatang. Naklaat la siguro. Di na siguro namaen, tikas dya amaamuan na. Nang runa no magagaran, amaadaan iti anak. Wan tatang, talaga akayat na kumanti maadaan ni iti anak. Ngam kasanungay ang makaputot, kat addamot gayam diferensyak, tatang. Rudy lakay, manipod na amuam asyak ti adda diferensya na. Saan kamutin ang matagtagari? Di ka unay makisasa o kanya kun. Apayan ngay, naupay ka ka din kanya. Nalpay lang tinamnamak dalya. Narigat ngamin ti awan anak na. Di mangampunta lakay, ta iso ti ibilang ta nga anak ta. Di mat nagsaritaan ta, nga uray may salat ti agbalin nga anak ta. Wano saan, uray awan paikit din Kat ayos laeng kada ta, saan? Wan, narigat gayam. Ay, ala, maturok tan. Rabiin.
Dalia, kasangay dyan anak mi inton bigat. Umay kayon to At dabas sita pagsasangwan tayo. Ay katun Anyat partyon nyo May sa ababoy, Dalia. Ni, nagsosyal matan. Kasangay laang, kasta ti maparte. Dua nga min ti marambakan. Ti kasangay ta anak ko kan ti panagsikog kumanen. Sa bali manan abindisyon daytoy. Ay grabe mat. Pagsasarunwam mat ti anak mo, Veron. Makatawan payla ti anak mo inton bigat. Adda-adagos ading nan. May mayat no agsasaruno. Tapno mamaminsan tirigat ako nada. Grabe kayo mat. Narawat kayo launay iti anak. Suruan nyo mat ti agtipid Tani, nagrigat ti biyag. Naimbag no mabiyag yun to dagit nga anak yun. Amangan no paspasalidan to laang dito'y barangay tayo. Amangan no daytan to laag papaanawa ti kukuin da. Ala, saan mat Apa itulok mi nga rod mat ayang agasawa? Saan mat Dalia? Sapay la kumaa. Ay na, no siyak ti si Caveron. Huston ti dua nga anak. Narigat ti ado nga anak. Malos siyang kapaykit di no ado ti anak mo. Taado ti asikasum. Sana bali na malusyangak. Awan problema dita. Basta para kadagiti anak ko. Anya? Numaypas ngay kunto ti may kadwa. Pasarunwan min tumanen Anya? Ay nalabos kayo mat, Veron. Sobra mo't daytan. Na kayo ngay mare. Kaano ngay ngagsikog ka? Ay kwa. Bye-bye amon ta anak. Agbyag kami mat nga uray awan anak mi. Kan kay kayat mi kat di pa'y Taawan paggastusan mi. Awan tiurnungan mi. Relax ti panunot mi. Taawan pampanunutan mi apagadalan minto. May mayat mo laang adda anak yo, Dalia. Saan nga rude na masapul, tagastos lang dayta. Kun ammo mi akontrolin ti bagbagi mi. Saan akas iti daduma dita nga isulat kukuenda. Ti agan anak. Narabyan ka manen asimang po, Rudy. Nagkapuam. Papanak kumangay. Nag-overtime ka nagpasada. Ay, kasta Maala, ingka nga rod manganan, tay gawan ka. Saanan, nabsugak. Naglumi ak idyadalan. Agkape ka nga rod. Saanan, nabsugak nga rod, bakit? Agpulis akong tamaturugak. Namanugak ka nagbiyahe. Nagsapakan ngay may dito balay, anak ka. Wan, tanasa pa rimwar dya manugang nyo, tatang. Parbangon pa'y laang rimwaran. Iso nga umayak makiarmusar dito'y balay nyo. Tawan ganas ko amangan no may maysa. Ala, agluto ka nga raw dito masida. Nakaluto akaw dito napaoy. Wan, tatang. Unay mo't asapa di asawam ang nagpasadan. Naagawa launay ng trabaho. Kit awan mo't anak yaw ay agawaan na. Ag-overtime lang arudan, pumarbangon pa'y. Awan inananan Wan nga rod. Itamot la akas di ni Rudy. Manipod na amuan na asa anak ama kaanak. Kanayon mo't ti pa nag-overtime na. Gimagat mo't iti kastaunay. Kasi kayo mo'y awan anak yaw. Sa nakas ni gayim mo aniviron, agsasaron na nagiti anak na. Dayjay mo't babae. Mahilig. Mahilig asasawam mo. Kahit agpay sumat. Mahilig nga aganak. Ipadlaw dalaw unay. Mamutot di asawa na. Manganak mo't da di adalya. Ay na, di kagsasaw iti kasta. Nagasad dakit di taado nga anak ti may parparabor ka na kwada. Pagan anong taado nga anak? Sakit la ti ulo dagita. Agpapaanawad ang tumoilang dagita nga anak. Amangan no agbalindan tumot la a problema ti barangay. Sapay puro lalaki dagiti anak na. Depende iti panang padakkel iti anak na ita. Iso nga ado ti walwal nga ubeng. Tabaybayan mo't ngamin nang iti dadakkel da. Di da isuro animbag dagiti anak da. Madlaw ma, da responsable ang naganak da biron kan ti asawa na. Nagagat pa jay asawa na.
Una, nagagat nga putot. Masikog ka manan, anak ko. Siguro no makita na ka ni Dalia, uyawin na ka manan. Iso nga rod ajak agpakpakita kan kwa na nanang. Ta sigurado adilawon nakmanan day jay. Pangaganak tumanan ay tagkakasakita sa Rita. No apay mo't nga takas jay day a babae. Kas lakagura na ti aganak iti ado. Ay permi ananang, uyawon na ah. Ibaga na agatel, kas kadaan niya ditan nga ibagbaga na. Wano, apal na laang, tawan ngamin anak da. Iso akas jay ti ibagbaga na. Di nala siguro ipadlaw nga umapal. Iso atila ibagbaga na. Diyak mo ananang. Aganak da kumangamin tapno saan akas jay ti ibagbaga na. Ay, di na nga rod kano kayat ti aganak. May mayat kano ti awan anak na, tawan paggastusan na. Dalia, apay di ka maboring. Ha? Saan mo't? Apay aya. Anya kumati pakaburingak nga. No siyak, maburboring akon. Ha? Anyat pakaburingam, Rudy. Maburboring ak tawan anak ta. Ha? Tangay saan ka makaanak? Apay no mangampun tayo ti ibilang tanga anak ta. Ha? Ay, kat adakan ka day ta alakay. No kayat mo, kayat kumatang. Sige nga rol. Kasaritak to tayo kasinsin ko. Tanabayagan na kayat na nga ipaampun na kita anak na. Sino akasinsin mo? Kasinsin ko ti mother side. Di maam-am mo na jay. Adayo ngamin ti lugar da dito eh. Kat, imbag man, takayat na nga ipaampun ti anak na. Well, ta makiasawa ka nun iti afam. Kat sana kaya tinobyo na nga alaan da kita anak na. Aguray ka. Dagiti anak na, kunam. Apay, mano ti ipaampun na aya. Talo na kita anak na nga ipaampun na kadata. Pasig alalaki. Anya, nagadun. Apay, di mo kayat. Mga laak itiyaya da ang mga iwan kadakwada no di mo kayat nga awiran. Saan man kayat ko, iso na lang tamas daawak. Naimbag man takabailan ti inada ti mangi paampun iti talo nga ubing. Mas pinili na di afam anobyo na. Iso nga ampunan tarag iti anak na. Takaasi naman. Ada kami, Dalia, bakit? Tulungan nak amang isir na karag iti kagawa na iti ampunan tanga ubing. Manot taw-tawon dagita ngay, Rudy. Talo to'y inauna. Dua to'y may kadwa. Kan may sa to'y may katlo. Agkakarupa da pa'y atalo. Agkakabsat da nga ro, di agkakarupa da. Ala, sumrak kami. Tulungan nak Dalia. Adama gayam ampun yun, Dalia. Ayun, takayat di asawak ti mangampun iti ibilang mi nga anak. Iso anang ampun iti ubing. Akin anak ngay kadagiji nga ubing. Anak ti kasinsin na. Kasta aya. Ginulpi yumatan tinangampun iti ubing. Una, at least ampun. Saan nagtaod kada kami? Saan ada kami ti mahilig nga aganak? No di kat jay dadakkel dagiti ampun mi. Inampun mi laida. Saan ada kami ti akin anak kadagijay? Saan ada kami ti mahilig nga aganak? Aganak kayo ngamin, Dalia. Tapno adapod no nga anak yo. May mayat kumamot lang tayo mismo ang nagtaod kada kayo. Hay, di nakman isuro, Veron. Saan kami nga rud agatul iti asawak? Awan pulimi akas na. Iso adi ka mangiramraman, Veron. Unak man, no di na kayat ti maaddaan iti anak. Apay ngay anangampunda. Diyak man amoy ti day babae nanang. Saan amaw-awatan ti bagbagana? Husto, jay kunak idi anak ko. Apalan na kalaki di. Iso nga uyawin na ka. Ngam kinapudno na. Kasta unay nga apal na kan ka. Tagsasaruno ti panagsikog mo. Idinto ta iso, kat awan pa'y uray maysa.
Ay, wan siguro nanang. Nakaturugan dagiti talo nga ubing. Aga-abay da nga upat iti asawa. Nga, apay akastoy. Numingmingmingak dagiti talo nga ubing. Sa kumingmingan ti asawa. Kasla agkakaingas damat. Apay ngay akila at nagtibayo ak. Oy, Rudy! Agriin ka man! Rudy! Apay, Dalia. Ibagam man tagpayso kanyak. Apay akaruprupam dagita talo nga ang punta. Nya ka matan. May talagayam ti iririing mo. Disturbo ka matitipan naturog. Apay akaruprupam dagita nga ubing kunak. Agkakaingas kayo nga upat. Natural kasinsin ko nga ruti inada. Kaanakaklat ta na gitoy. Nya ka kadi. Ha? Apay nalipata makasinsin ko ti akin anak ka na gito nga ubeng. Apay, karuprupam ayadye kasinsin mo. Katuan. Adun to pa ti mangibagbaga akas kamla kano agkampal iti dadya akasinsin ko. Anya? Maturog ka din. Rabiin. At dapat trabahok no bigat. Dalya, ayan na giti ubing. At dada ijay silad na. Apay ayan. No umay di kasinsin ko, di mo ito dagiti ubing, ha? Ha? Apay, sublyon na idan? Wan nga ron, sublyan nan. Ngam jak uman nugot. Impampon nan, kalpasan na, sublyan na. Kunak man no saan akayat je foreigner anubyo na dagiti anak na? Nagsinada ka nun. Pinanawan nan ginobyo na, tagkabil ka no. Isa sublyan na, dagiti anak na. Anya? Sana mabalin Isa tulungan nakdalya. Di ta itulok ang maalan na dagiti ubing. Rudy lang kay, awan karbangan ta kadagiti ubing. Nang runa kat babasit dapay. Dakdakkel ti karbangan jay inada kadakwada. Basta jak manugot. Napatigan dagiti ubing kanyak. Jak kayat amaya dayuda kanyak. Adda pulis Rudy, kadwa na ti inadagiti ang punta. Isu ka di dayjay ti ibagbagam akasinsin mo? Ha? Kwa? Wan, iso. Rudy! Erwar mo na kita nako. Tanuhan! Idarong kay ti kidnapping! Itid mo nga minon dagiti ubing Rudy. Saan nga rod ang mabalin? Tadamat karbanga kadakwada. Dakkel ti karbanga kadagiti ubing. Ha? Rudy! Saan ka kumamot akasta, Elvira? Di ka kumamot agbalin ang managing bubukod. Adamat karbanga kadagiti ubing. Uwan! Si Kate Amada! Ngumdakdakal ti karbanga kanya da! Nababasit na pay! Anya jay kunan. Sikati ama dagiti ubing Rudy. Madamdamatan ton ngagsarita. Tasangwag pa'y dagiti atat tao, Dalya. Awanan dagiti anak ko. Impanaw dan iti poder ko. Rudy. Maladingitan ka kadimat, itiya adayo ng itubing, Dalya. Amok ka napatugan ng itubing ken ka. Isa may kawa kamay. Amok na ita. Saan aday ta ti pagsangitak? No di ka ti panang lipot mo kanya. Ha? Aywan. Sorry nga yam no inlimod ko ti amin ken ka bakit. Pakawanan na ko ma. Apay anaramin mo ti kastoy Rudy. Apay aliniputan nak nga asawam. Anak laeng met ti kasapulak iti dadya babae. Ngam anyam padinak man laimbat yan met iti anak. Inala na met amilitan. Dalya. Pakawanan na kumawain. Sapay kumatamawatan nak. Di nakmet ngamin maipayan iti anak. Iso nagsapulak iti makaipaay iti anak kanyak. Mapakawan na ka day. Diyak mo. Itatayong panaw dandagit anak mo. Sigurado nga ulitam to pa'y tagsapul iti si Kugam. Ay kwa. Diyak may baga. Hanggang nubilang adan tumanan. Dahil takat gapulaang iti anak. Saan kamot nga sukat? Anya? Si Kalatta ti asawak.
Maawatan nak kumamoy. No kastamat lagayam ti planom. Nasaysayat lang ag sinatan, Rudy. Tadyak kaya tagnanayo na masaksakitan. Nalakalaan kan ka ti mga ramid iti pampanunutam. Ngam siya, diyak kabalan nga klonin na ita. Isong ag sinatalangan. No kasta, talaga nagsina kayo ni iti asawam, Dalia? Wan veron, tamanipod pimanawak ije balay. Di nakpulos sinurot ni asawak ije balay datatang ko. Anya? Kan adda na kaibaga kanyak. Nga adda kanon yaw awid na ababae ije balay. Ala, mabalin mo matagdarom no kayat mo. Saanan, tasyak mo tinagdisnudo ang pumanaw. Isa abay-bay amon. Diyak ngamin maipaay ti kalkali kaguman ng anak. Iso nga itid kunti waya-waya na. Ay, naamwak nga rod, asaan ka kanugayam ama ka anak. Wan peron, inlimod ko dayta. Ngam na amuan matlatad agiti tao. Ay, una yan, ti kasta nagtungtong palan ti relasyon yung agasawa. Wan nga rod. Ay ayik unay ti bagik ita, veron. Panagrek ket awan ka is ka tao. Ala, di kagsao iti kasta Kandi mo ay ayan ti bagim. Taure kasta ti sitwasyon mo. Adala tamat sirbim iti pamilyam. Ibawing mulatan ti imatang kan atensyon mo kadag iti kakabsat kan ti amam. Adda ti pamilyam amang ipatpatagkan ka, Dalia. Saan laan ni Rudy nga asawam ti pagtayakan ti biyag mo? Agyaman na tada kalata amangan andingay kanyak, Feron. Kit sorry manen iti saan anasaya at ngayon sawsawang ko iti kalabas. Sapay ko mata mapakawan na. Ay na, awanan day jay kanyak. Lipat mo dagita, Dalia. Nagdali na edak nga rod iti balay datatang ko. Aging nga nakapanunutak at nagabrodak. Jakon na kiasawa iti sabali. Impamaysak da atensyon ko iti trabaho ket pasaray ag bakasyon akmet tapno iliwak dagiti kakabsat ken ti amak. Adameten sa bali a pamilya ti sigud nga asawa ket damag ko nga dantalong anak da. Sa bali pay dagiti imo na nga anak na. Bayat ti panaglabas ti panawan nakalipat akon ket naragsakak na nga uray awan asawa. Alakastan tigay mo Dalia. Alaga gayam ditan tinagpatingkaan da itapakasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kaniti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Thank you manan kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa.